Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa katano wa matukũ 5, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve the light of the day. The bill is deeply detrimental. It increases heavy taxation and escalates household costs. Ũlei kũvũthĩĩsya budget ya mwaka wa 2026-2027, maiweta State House ĩvathĩawa ilovia mbingĩ kũvĩta mĩvĩa ya vata ta kĩsomo. Nimepata habari ya kwamba mahali inaitwa Itimba Ithei, watu wameuawa. Hao watu wetu wameuawa, wakuwe wa mwisho. Irene Kasalu kwasya ve ithokoo sya kũsĩĩwa Itimba Ithei Tseikuru Mwingĩ ayumanĩa ũvungũlo wa mũuo. Tũtw'ĩkie ata kana ithyĩ nĩ kwaka kĩndũ vaa kĩkaete, tũkaĩthya andũ ma Ebola na maumĩtw'e America? Ĩ America na nĩmo ene mbesa ĩ, no maka makaia andũ asu moo vau. Caroline Mwandikũ kũvũthĩĩsya waki wa kĩsese kya Ebola Kenya, easya America yĩ na ũtonyi wa kwĩyĩtĩa awau moo. Mimi nina furaha sana hapa, niko na 51 beneficiaries who are getting miguu yao leo from Machakos County. 51 of them. Na andũ mbee wa 60 ala maũmĩie na kũtilwa maaũ Masakũ kũtetheka na maaũ ma kũseũvya kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana finance bill ya mwaka ũũ nĩ ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana finance bill ya mwaka ũũ nĩ ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yĩee vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũkwĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana andũ mbee wa 60 ala maũmĩie na matilwa maaũ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ nĩmatetheka na maaũ ma kũseũvw'a ala makamatetheesya kũtembea ĩngĩ nĩ ũtethyo ũla makwata kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na Swiss Ability. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, aineena nĩwaelesya kana silikalĩ nĩkũendeea kũtwaĩĩsya walany'o ũsu kauntinĩ ya Masakũ na kũtetheesya andũ onthe ala matililwe maaũ. Daniel Mwongela nũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ ndaneena ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o ũsu wa kũnengane maaũ ma ũseũvw'a kwa andũ ala matililwe maaũ kumana na mbanga kana kumana na mowau, nĩwaelesya kana ti aa me 68 meũtetheka, ĩndĩ andũ mbee wa 200 nĩmavanĩĩwe ũtetheka nthĩnĩ wa walany'o ũendee na ũtwaĩw'a. Mimi nina furaha sana hapa, niko na 51 beneficiaries who are getting miguu yao leo from Machakos County. 51 of them. We have five from Kitui. We have six from Nairobi. We have three from Makueni. We have one from Kajiado, one from Mandera, and one from Kilifi. Out of 68. Na najua hata kuna wengine hawajafanya nini? Hawajakuja. So I want to assure you, hao hata 200 hawajapata, watapata miguu. We are going to partner with Swiss Ability. As a county, we will invest mpaka watu wetu, tuwapatie dignity. Hii ni dignity ya maisha. Ni kitu muhimu sana kupatia mtu dignity. You know, unaweza kuwa umekatwa mguu, unafikiria maisha imeisha. Haijaisha bwana. Life is just beginning now. Director ameniuliza ni devolve hii. Director ameniuliza ni devolve hii kwa sub county. Nitaenda kwa level 4, even if wakienda wapimiwe hapo, tunakuja tunatengeneza na tunapeleka wapi? Hapo. Nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, vamwe na ovisaa mũnene ũla ũngamĩe mũvĩa ũũ, Kennedy Meli, nĩmaelesya kana walany'o nũendee na ũtetheesya vanene, mũno mũno andũ ala makitĩkĩwa imbanga matilawa maaũ. We are here basically in Machakos today to fit around 68 amputees or beneficiaries with a monolimb, basic technology called monolimb, which is from Swiss or the Swiss Ability Organization in Switzerland. We came here with the target of only seeing 25, but because the need is so high, we have been able to overstretch the limit up to around 68, and we are leaving behind a need list or a waiting list of over 200. Machakos, amongst all the neighboring counties, is the only county with an ideal orthopedic workshop. Unaona, biggest percentage is as a result of road accidents. Tafadhali, madriver wetu, na waziri nimemwona hapa wa transport, maybe the outreach the Ministry of Health is doing, or because nimesikia governor kila mara anasema mwende out musensitize watu. Pia nyinyi na madriver wenu tuangalie, because most of these can be avoided, si ndio? So, Your Excellency, thank you so, so much. This Yĩ ndambũka ĩ mwanya ĩla gavana wa kaũntĩ ya Masakũ atwaĩte sivitalĩnĩ ũũ kũisya walany'o ũsu, o ũndũ ũmwe na kũnengane mĩthĩnzĩo kwa athũkũmi ala mathũkũmĩte na waĩlu sivitalĩnĩ ũũ. Shukuru Mungu, kutoka niumie kutoka 2015, siwahi pata mguu. But saa hii naweza tembea, saa hii naweza rudi kwa kazi yangu ya kuendesha baisikeli, pikipiki nilikuwa naendesha, kwenda mashambani. Gavana, nakushukuru sana. To the beneficiaries, it is a day of hope, restoring dignity and participating in the community, because somebody is going to walk today who has never walked after the amputation. Daniel Mukela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Vatiele mĩthenya ĩtano minista wa kĩnandũ John Mbadi kũsoma budget ya serikali ya ũthũkũmi wa mwaka wa 2026, 2027, imwe sya ndongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei nĩsiendee na kwonany'a kũlea kwĩanĩwa nĩ ũndũ serikali ya President William Ruto yĩthĩĩtwe ĩivatha ilovia sya mĩvĩa kĩvathũkany'o serikali, ya mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa serikali. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aineena ĩla watongoesye amwe ma atĩĩi make kũkunĩkĩla mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ nĩwaweta kana serikali yĩthĩĩtwe yĩilea kũvatha ilovia sya kwĩana kwelekela mũvĩa wa kĩsomo na vandũ vake maivathĩa State House na ovisi wa President na mũnini wake ilovia mbingĩ. Mwaka Mweũ nũkũelesya. The budget estimates before us at Kenya shillings 4.82 trillion is completely out of touch with Wanjiku. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP aineena kwelekela mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026, nĩwawetaa kana mũtalatala ũũ wĩnenga ũthei silikalĩ kũendeea kũmatila ene nthĩ ilovia kwĩsĩla kwongela koti, na vala Akenya mekũendeea kũkuĩthw'a mũio mũito wa ngalama ya mĩkalĩle. This regime borrows an average of Kenya shillings 1.4 trillion annually with no corresponding development or services. This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve the light of the day. The bill is deeply detrimental. It increases heavy taxation pressure, doubles compliance pressure, and escalates household costs. They are presenting to us, the people of Kenya, a budget with an intention to borrow Kenya shillings 3.13 billion per day. Gachagua eweta kana silikalĩ nene nĩyolete ilovia sya ũkwata mbau kĩsomo, maũndũ makonanĩtye na nĩma, na vandũ vake kwongela budget ya maovisi manene ta ovisi wa President na State House. Under Mr. William Ruto, education funding has fallen to 16.2% of the budget. This drop is felt directly by the parents who are being forced to pay for primary and secondary education, school, college and university education. What is the future of our children? Why is this regime at war with our children and our youth? Why are you killing our future? Official supplementary estimates show that Kenya shillings 8.4 billion was allocated to State House alone for hospitality, domestic travel and vehicle operations, while the Controller of Budget flagged Kenya shillings 10.8 billion in travel spending in just 6 months. Kavindanĩ kau, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nake ayoselela kamũtĩ ka ũmĩthĩmba silikalĩ kuma kwa Gachagua, na vala ũkũweta kana makoani ma nthĩ maendee na kwambata, aikũlya silikalĩ kũsũvĩa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Let us remember that the government that is currently in place is borrowing 4 billion Kenya shillings every single day. Tujiulize kama Wakenya, deni ya nchi sasa tumekopa imefika 13 trillion Kenya shillings. Waambie wale wako serikalini, tafadhali, mind the Kenyan future. Hatutaki hawa wanafunzi watoke shule wakipata kazi, the only thing they are doing ni kulipa ushuru kubwa ya kulipa madeni ilichukuliwa na nchi na haikuwasaidia. Nĩũrekũlya atongoi onthe mevo ayumbe kũvĩtũkya mbee maũndũ ala makonetye mwene nthĩ ta kĩsomo, na maieka kũvathĩa maovisi moo ilovia mbingĩ sya kwananga na kũtwaĩsya ũteti. This is the time to look after the education of the Kenyan children. Na zile maofisi wamewekewa pesa mingi to a tune of over 100 billion Kenya shillings as a war chest for the campaigns, which I know definitely where those monies are allocated. That is the wrong policy. Hiyo pesa ikuje kwa elimu, capitation ifike mapema. Walimu wale wanajitolea kama JSS interns, wote 44,000 wapewe kazi in permanent and pensionable terms. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwenda minista wa ũiiti Aden Duale aĩ atiĩthw'e wĩa nĩ President William Ruto kumana na ũneeni wake wa kũweta kana nĩwe mwene ngamĩle na ila aithi masyo makwĩsilĩlwa kũaa ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui. Kasalu aweta kĩĩ kavindanĩ ka ndambũka yake Kitui East, vala aweta kana ve na ĩvithũkĩa yĩngĩ ya kĩnyamũ yatwaiwe kĩsionĩ kya Itimbaithei kũya Tseikuru na kũtia andũ kauta mate na mathayũ, na nĩ ngewa ila mũandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo ũendee kũatĩanĩa nayo. Ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwamwenda minista wa ũiiti Aden Duale atie wĩa kumana na ũneeni wake wa kũweta kana nĩwe mwene ngamĩle na ila aithi masyo kwĩanana na mũtongoi wa aka vaa kauntinĩ ya Kitui kũweta kana nĩsyo syooaa andũ elĩ kĩsionĩ kya Itimbaithei Tseikuru Mwingi ya ĩũlũ. Wauma vu kwa Kamari vu mbee, ve vandũ vetawa Itimbaithei. Oyu tũũneena nĩ vooawa andũ. Oyu tũũneena saa ii, ĩsaa ĩnathela. Ala maconfirmĩtwe already nĩ andũ elĩ. Mũndũũme na mũndũ kwa kwĩtwa Mbathe. Na mbũi syatilangwa, mbũi ona ite yatilangwa. Kasalu ĩneenea taoninĩ ya Mwĩtĩka ndambũkanĩ yake ya kĩũthũkũmi Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua nĩwaweta kana ũaani ũla watwaiwa Tseikuru nĩ wonany'o kana ve na ũvungũlu wa mũuo isionĩ isu na ũsesei nĩwaĩle kwambatĩangw'a no kana kwĩthwa na mũuo na ũsũngĩo wa mũthya ũikwatĩkana. Lakini vetw'ĩka ve angĩ mengĩ matanamba ũconfirmiwa. Nũndũ mbika kũvika saa isu ve mũsikalĩ ũneka ata? Surely. Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Nyie nĩneewie mũndũ ũkwĩtwa Duale akwasya kana ngamĩle, nũndũ andũ asu makũaa andũ maitũ na ala methĩwa na ngamĩle, anaisye ngamĩle nĩ syake. Kũyĩmaanisya andũ ala makũaa nĩ make. Kasalu nĩwaweta kana kũawa kwa ene nthĩ isionĩ syoo nĩ kĩndũ kya kũmakya na kwĩkĩa wia mũnene katĩ wa ene nthĩ ma Kitui, vala waweta kana vai mwene nthĩ waĩle kũawa kĩnyamũ, vala ũkũweta kana ene nthĩ ala moawa ku Itimbaithei moawa vamwe na indo syoo. Nakwa nĩnasya nao mĩũnda ya Kitui County nĩ yakwa Irene wa Kasalu. Na lazima kuua ya watu wetu ikome leo na ikuwe mara ya mwisho. Na nĩtũkũlya Duale a resign eke kwĩthwa e CS katika government ya Ruto. Nũndũ wethĩa nĩwaisye nĩwe mwene ngamĩle, na nĩtũwaĩwa andũ mũonza, na twawa mwanake ũngĩ vana wa nyanya, na nĩtwawa angĩ andũ elĩ makuwa kũvika ana, asu nĩ 10 na kĩndũ. That is a national disaster. Na Duale a resign, he must resign. Na watu wa Kitui wapewe heshima yao. Hiyo si ungwana hata kidogo. Nĩtwataa kũmanthana na OCPD wa Tseikuru no kana kũmanya ũtalo wa ala mavithũkĩwa nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ, ĩndĩ tũyũmbany'a livoti ĩndĩ yanamba kwosa simũ sitũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya mwaitũ kauntinĩ ya Makueni, Caroline Mwandiku, nĩwavũthĩĩsya vanene ĩtambya ya silikalĩ kũete awau ma Ebola kũitĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Ayoneka kumya ũkũlyo ũla ũendee na kũthyũlũlũka, kana kũthyũlũlũka ilĩkonĩ sya Akenya aingĩ, ayenda kũmanya vatonyeka ata nthĩ ya America na ĩla yĩsĩkĩe kwa ũtũĩka wĩ ĩũlũ kũkitana na mawau mai, kũtw'ĩka nĩyo ĩkũete awau mayo kũitĩwa vaa Kenya. Aineenea kũya Kanyenyonĩ, Tawa, Mbooni, kavindanĩ kala ũkũnengana iema na ivĩla kwĩ kĩkundi kĩmwe kya amwaitũ. Ĩngĩ wamenda matae syana syoo ũndũ ũmwe na kũivoya ieke kũlua nduthi masukulunĩ. Titus Makau nĩ mũandĩki witũ. Aineena kavindanĩ ka ndambũka yake ya kũnengana ĩema na ivĩla kwĩ kĩkundi kĩmwe kya amwaitũ Kanyenyonĩ, Mwandiko nĩwookĩlya ũkũlyo ũla ũendee na kũnyamaasya aingĩ kĩlĩkonĩ, ayenda kũmanya vatonyeka ata kũtw'ĩka nthĩ ya Kenya nĩyo yĩ na ũtũĩka wa ũiiti kũthonoka nthĩ ya America na ĩla yĩsĩkĩe tayo mũkũlĩ kwa kũkitana na mowau mai. Ayenda silikalĩ ndĩkalĩkye awau ma Ebola vaa Kenya, kwa kĩla ũkũweta kũu ta kwĩkĩa mathayũ ma Akenya mũisyonĩ. America nĩyo yu ĩnenganae mĩsaada duniani. Tũtw'ĩkie ata kana ithyĩ nĩ kwaka kĩndũ vaa kĩkaete tũkaĩthya andũ ma Ebola na maumĩtw'e America? Ĩ America na nĩmo ene mbesa ĩ, no maka makaia andũ asu moo vau. Yu vaa ũtw'ĩkie viasala. Twaendee ũna itũ ĩtũũtewa. Meenda kũ import Ebola Kenya. Seriously, you are not serious. Ona mũiũtwendea ũseo. Ũwau waumĩla nũkwĩthwa twĩ andũ, na nĩtĩkawaa tĩũlea. Lakini ndũtonya ũtwĩa wĩ import ũwau kuma America, ũete vaa Kenya. We are supposed to say no in Jesus' name. Oyu tũkaetewa Ebola vaa twathela pyũ. Pyũ. Ona tũi na capacity ya kũhold Ebola Kenya. Nĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake vala wakũlya asyai kũtaa syana syoo o ũndũ ũmwe na kũivoyea nĩ kana kũĩkĩĩthya iinalua nduuthĩ masukulunĩ. Twambe kũtulya ndu tĩvoye nũndũ yu ĩ, kandavye ethe syana nĩsivikie vandũ va ũvinga dorm, syĩte mauta, sivivye syana, we wona twĩ va? Syana 16 na mwaitũ wĩ vaa, we nĩwĩsĩ ũndũ kũsyaa kwĩ woo. Na Mbivilia yaĩtye twaĩle kũthika asyai, ti asyai matũthike. Oyu nditonya kũtw'ĩka kala kana kakwa ninyie ngũyũkathika, no. Kĩndũ kyu tũlee kabisa na tũikemea. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kanyenyonĩ Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Ĩndĩ Caroline Mwandĩkũ nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ma aka kũya kaũntinĩ ya Makueni. We nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa Gachagua kana finance bill ya mwaka ũũ nĩ ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ? Twendee kwosa maũsũngĩo maku na maũtũmani kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana finance bill ya mwaka ũũ nĩ ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Kwĩsĩla nambanĩ itũ ũtũmani mũkuvĩ ũmwe akasya, ũũ nĩ Mzee Mwambua wa Kyomboni. Budget ĩsu nĩ nthũku mũno vyũ na yaĩlĩte nĩ kwĩtĩkĩlwa nĩ mwene nthĩ. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe. Tũtambĩte ũminĩa maũvoo maitũ, tũkethĩwa twĩosaa maũtũmani maku kana maũsũngĩo maku ala ũkwĩthaa ũtũmĩte kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ na nambanĩ itũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana finance bill ya mwaka ũũ nĩ ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, ma Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa sitima. We mũsyai, osa ĩvuso wete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742 521 632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana seneta wa Masakũ Agnes Kavindu Muthama nĩwenda kambuni wa KenGen kũtũngĩa ene nthĩ ma Kĩvaa itheka syoo ila moosĩte vamwe na kũmaĩva ngalama ala makũiw'e ithekanĩ syoo. Kavindu aweta nũkwĩthĩwa aithatya mĩtalatala mbungenĩ ya Senate wa kwenda ala maveniwe itheka syoo maĩvwe. Kavindu aweta kana nĩ ũndũ ũte wa aki kwona ene nthĩ kaunti mũtũi ya Embu methĩĩtwe mayĩima ngumo ya mbũsĩ ii, ĩndĩ ma Masakũ mayĩthĩĩtwe maitetheka tamo. Aineena ũmbanonĩ wa ene nthĩ ma Kĩvaa nĩwamwenda President William Ruto kũlikĩlĩla na kũmetaana ene nthĩ aya makwate aki yoo. Ben Mũsaũ na maũvoo asu. Seneta Kavindu aineena ĩtina wa kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ ma Kĩvaa na ala meũweta ta maveniwe itheka syoo nĩ kambuni wa KenGen, nĩwawenda kambuni ũyũ kũmatũngĩa ene nthĩ aya itheka, o vamwe na kũmaĩva ngalama ala makũiwe ithekanĩ syoo. O ĩngĩ nĩwaweta nũkwĩtha aithaakya mũtalatala mbungenĩ ya Senate ya kwenda ala maveniwe itheka syoo mavikĩĩe na kũĩvwa. Kwa hivyo kule wameoverlap, warudishe watu wetu wa Kivaa warudi kwa mashamba yao. Na kule walifukuza watu na hawajawa compensate, hao watu wawe compensated. Na nikiwa hapa, wakaaji wa Kivaa, nataka munipatie majina ya wale watu walifukuzwa na hawajakuwa compensated, nipeleke statement Senate, tuite watu wa KenGen wakuje watuambie ni kwa nini hawaja compensate watu wa Kivaa baada ya kuwafukuza kutoka kwa mashamba yao. Kwa sababu kama pande ya Embu wanalima, kwa nini huku Machakos pande hii ya Kivaa hawalimi? Kwa nini wanawakataza? This is having double standards. Na hatutaki mambo ya double standard. KenGen, tafadhali, mjue hawa ni binadamu na mumeletwa hapa na Mungu. Kavindu eweta nĩ ũndũ ũte wa haki kwona ene nthĩ kauntinĩ mũtũi ya Embu methĩĩtwe mayĩĩma ngumo ya mbũsĩ ila mavakene, ĩndĩ ma Masakũ mayĩthĩĩtwe maitetheka. O kavindanĩ kau nĩwamwenda President William Ruto kũlikĩlĩĩla na kũmetaa na ene nthĩ aya mavikĩe na ũkwata haki yoo. Wengi wao wamekufa. Na watoto wao wako. Na wachache wamebaki. Hao wachache wamebaki, tafadhali, wapeni haki yao, waweze kusimamia haki yao. Na waweze kufurahia, waweze pia kuenjoy mali yao ile Mungu ambayo amewapatia. Na nikiwa hapo pia niulize President, His Excellency Ruto, kwa nini watu wanasumbuliwa na hali katiba iko wazi? Katiba inasema ukikaa mahali miaka 12 hauwezi kuhamishwa pale, na ukihamishwa pale ni lazima uonyeshwe pahali utaenda. Hata masquatter wako na haki. Na hao watu si masquatter, hao watu wako na allotment letters zao. Nake MCA wa wodi ya Masinga Katĩ Joshua Kilo Mwonga, na ũla nake evikĩte ũmbanonĩ ũyũ, nĩwamwenda Seneta Kavindu kũĩkĩĩthya nĩwasukumĩĩa nginya ene nthĩ aya makwate haki yoo. Nũĩw'a andũ aa maetie private surveyor, na vayaĩ mũndũ wa represent community nĩ kana onanie itheka syoo vala syĩkĩte ivikĩte. Nye seneta ndienda ũneena ndeto mbingĩ, nenda ũkwĩa atĩĩ, ĩw'a kĩĩo kya andũ aa. Andũ aa nĩmaũsakũie. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Koti wa Labour na ũandĩkani kauntinĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩwaumie ũtw'ĩo wa kũleana na kũandĩkwa kwa Leah Ngũtũ tawe kivũ wa kĩvalo kya Mĩtambonĩ kũya Kathianĩ kauntinĩ ya Masakũ ĩtina wa kwĩthĩwa ate na mavalũa ala mendekaa. Ĩkoani yĩĩ yathakĩtwe kotinĩ ũsu nĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ maileana na mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ kũlika ovisinĩ kwa kivũ ũũ vala kwĩ ũmũnthĩ maelesya ũtanu woo ĩtina wa koti ũũ kumya ũtw'ĩo ũsu. Ĩkoani yĩu na ĩla yĩ mbee wa mũsili wa makoani Mũandu Jemima Wanza vala yatuwa kwĩsĩla kwa nzĩa ya mũtandao mesanĩ ya wakili wa ene nthĩ aa Isaia Manyanza Mũngũti kĩsionĩ kya Matũngũlũ. Mboni Mũtĩsya na ilivoti. Mũsili wa makoani kotinĩ ũyũ wa Labour Jemima Wanza nĩ kana ũandĩkani wa kivũ ũla wĩvo weethĩiwe na mathĩna vamwe na maũkũlyo ĩũlũ wa mathangũ make ma masomo na atonya kũendeea na wĩa wake. Na kumana na kĩĩ, koti nĩwaendeea na ũkwatĩlĩĩla ũkũlyo kana ũthakyo ũla wathakiwe nĩ ene nthĩ maileana na ũtongoew'a nĩ kivũ ũyũ. That the petition was merited and allowed the same, and I also found the issue had been overtaken by events, the second respondent having directed the cancellation of the appointment of the fifth respondent for lack of academic qualification, and the first respondent having been recommended for the appointment on merit by the letter of 22nd October 2025. I say the matter rests, and I said the petition was brought in public interest. I made no order as to cause. That was the decision of the court. Maybe just to seek a clarification. Sorry, my name is Munguti. I do appear for the petitioner. Would that mean that then that the second respondent is the chief of that area? Counsel, I have said I upheld the decision of the Public Service Commission. They recommended the first respondent to be the chief, and that was it. Very well. That is their chief. Okay. We are most obliged. Yeah, yes. Just read the, we will publish the decision, but that is the letter of the PSC as to who is the chief. Kwĩanana na Isaya Munguti na ũla nĩ wakili ekwatĩĩe ĩkoani nĩ kana no nginya nzama sya ũandĩkani syĩthĩwe ngũnũ vate kũtũla mĩao kana katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya. Aiweta Francis Kimondi nĩwaĩle ũselela mwanya wa kivu mũnene wa kĩvalo kĩĩ kya Mĩtavonĩ. Then ukiangalia among the interviewees, wale ambao walifanya interview, kuna watu ambao walikuwa well qualified na ambao mmoja wao, we think, was a respondent, an interested party ambaye anaitwa Francis. Koti imekubaliana na sisi na pia the Public Service Commission kuwa that is the right person, na koti imesema kuwa huyo ndio chief wa Mitaboni kwa sasa, na tutaendelea hivyo ku ensure that the rule of law inakuwa observed, na pia we are putting on notice all appointing bodies wakienda kinyume na katiba, will be going back to court to make sure that the appointments represent the qualities ambazo tumeweka kwa constitution, article 10, zile ambazo ni the rule of law, among others. Amwe ma ene nthĩ me vala mathakĩtye ũkũlyo ũyũ kotinĩ nĩmaendeea na ũkatha ĩtambya ĩla yoswa nĩ koti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, maendekethya vethĩwe na mĩtalatala myaĩlu ĩla kwĩna ũandĩkani mavinda onthe. Na ta naĩ first petitioner wa kũsiĩa kĩndũ kĩĩ kyekĩkĩte, nũndũ kĩndũ kĩĩ kyo mwene kĩyaĩ halali, na nĩtwoonie twaĩlĩte kũatĩĩa haki yitũ kuma kotinĩ, na nĩtwĩtĩte o mala kadhaa tũendete na koti, na ũmũnthĩ ũtwi nĩwonekie. Kwĩ ũmũnthĩ koti nĩyeetĩkĩla kana Public Service Commission nĩyaandĩkie chief ũla nĩ Mũindi. Ĩ, na ĩndĩ tũyĩkũlya nĩ kana ũtw'ĩo wa koti ũatĩĩwe, tũnewe chief ũla tendaa nĩ kana atonye kũthũkũma andũ ma Mĩtavonĩ. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ ndikũlya, nũndũ kĩsio kĩĩ kitũ nĩ kĩsio kyendete mũuo, maũndũ ta aa manatwĩthĩie naĩ, ithyĩ tũyendaa maũndũ maingĩ. Twendaa ũsũvĩa kĩsio kĩĩ, nũndũ vaĩ vo tũsyaĩtwe, nĩvo tũeewe, asyai maitũ mekalaa vaa. Ĩ, na ĩndĩ yu mathangũ maitũmĩke, ethwa no kũkũandĩkanwa ĩngĩ, kana ĩkũũtangaaswa kana kwĩ na ũandĩkani. Nĩasya mathangũ maatĩĩwe nĩ kana ala onthe ma kĩsio kĩĩ masomie, na syana ila syasomie sya kĩsionĩ kĩĩ, wĩthĩe nitonya kũ benefit. Kuma Mĩtavonĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Wakatano ũũ, kaũntĩ ya Makueni nĩyakwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũlilikana mũthenya wa mawĩthyũlũlũko, vala mwolooto wa mwaka ũũ nĩ kwĩkĩwa mawalany'o mbeange ma kũkitana na ũvĩndũku na ũalyũku wa nzeve kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Ene ianda kĩvathũkany'o ala makomana nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwa sokonĩ wa Mĩkũyũnĩ Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmaweta matambya ala mosete na maendee na kwoswa. Mũlei Mũlingie nĩevikĩte kyathĩnĩ kĩu. Na kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya mũthenya ũũ, Deputy County Commissioner wa Kibwezi, Paul Wanyonyi Kawaya, nĩwaweta kana silikalĩ nĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩanĩsya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ ũkonetye mawĩthyũlũlũko. Mwito ni kwamba tukaweze kupunguza plastiki ama tusitumie, tukirejelea tena, tukitumia mara ya pili, na pia kama hatutazitumia tukaweze pia kuzirejelesha, yaani tunaweza kuzirecycle. Pia mwito ni kwamba tukaweze kutumia kawi badala, kawi ambayo ni safi, ile tunaita green energy. Tutumie miale ya jua, tukaweze kutumia upepo, na pia tukaweze kutumia jiko ambazo zinatumia kuni kidogo, zile ambazo pia zinatusaidia katika hifadhi, na pia vyanzo vya maji yetu. Uhifadhi wa maji ni wa muhimu. Kama hii sehemu ambayo tuko ni kwamba tuna upungufu wa maji. Kwa hivyo tukaweze kutumia maji yetu kikamilifu, tuhifadhi mahali maji inatoka, tukajiepushe na kuchafua vyanzo vyetu vya maji na pia mito zetu. Mwito ni kwa kila mmoja wetu ya kwamba hizi ni juhudi za pamoja. Esther King'ola wa mũvea ũte wa kĩsilikalĩ ũla ũtongoesye walany'o nake ayĩelesya mawalany'o ala mekĩte na ene nthĩ ala mavakanĩte na kĩĩma kya Mbũi Nzaũ nĩ kana kũkĩtũngĩĩa na kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko ala makĩthyũlũlũkĩte. Nĩtwĩthĩĩtwe tũivanda mĩtĩ nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ mĩvĩtũku, vala tũvandĩte mĩtĩ 800 na tũkamĩsũvĩa. Twĩthĩĩtwe tũitw'ĩkany'a iw'ũ nthĩnĩ wa mĩsyĩ yitũ, ta farm ponds ila syĩnzawa kũu mĩsyĩ, nĩtũtetheesya andũ kwĩnza. Twĩthĩĩtwe tũtw'ĩkanĩtye o kĩw'ũ kĩla kĩngĩ kya maia manene. Kĩkũmbũlyo South nĩkwĩthĩĩtwe tũtw'ĩkanĩtye maia atano, ĩla yĩmwe yĩ Mbũi Nzaũ sub-location na ana me Kalungu sub-location. Kwĩna wĩnzi wa ndovoi pia, vala twĩnzĩte ndovoi ilĩ na ilĩ syĩkasyũkw'a nthĩnĩ wa kũthũkũma syenzĩtwe nthĩnĩ wa myaka mĩvĩtũku. Pia no twĩthĩĩtwe na kũvundĩsya ene nthĩ ũndũ wa kwĩkala mĩkalĩle ya kĩ-mũsyĩ yaĩlĩte, ũketha kũyĩ na mĩvĩngĩĩsano mĩsyĩnĩ yitũ. No tũtũmĩaa makanisa na twĩnolwa nĩ syana sitũ ila nini vala Tũkwatĩanĩaa na sukulu kwĩsĩla environment clubs, ngetha yĩika yĩĩ yitũ ĩnini o nayo nĩyavundiwa ĩũlũ wa ũndũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ene nthĩ ala makonetw'e mũvangonĩ ũũ namo maitalany'a matambya ala mosete. Nĩtwĩthĩĩtwe mũno twĩ na forums ila sya community gatherings, ila twĩthĩĩtwe mũno tũivundĩsya ana maitũ na andũ maitũ ũndũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, namo makakyosa kĩndũ kyukyu kwa nzĩa nzeo na ya ũliku, vala ambapo yu nĩmaumĩlĩte mũsitalĩnĩ wa mbee kũhakikisha kana vai mũtĩ ũũtemwa vate mũvango, na kũhakikisha kana mũthanga witũ kĩthangathĩ mbũsĩnĩ nĩkyasũvĩwa na kenda tũkĩlye water table, na kenda wĩse kwĩthĩwa ĩndĩ yu mbũsĩ sitũ nĩsyeethĩwa syĩ na kĩw'ũ kya kwĩana. Nĩtethiw'e na ikundi ingĩ sya ũĩmi, ila syĩtũtetheesye mũno ũvandenĩ wa ũĩmi na kũthima ivundĩsya ene nthĩ nzĩa ila sya kĩ-ũmũnthĩ sya ũĩmi. Na kwĩsĩla nzĩanĩ ĩsu nĩtwonete kana ngetha yitũ nĩyĩendee na kũkĩlana mũno, ũvandi wa mũvĩa, ũvandi wa manga, na malĩu ala mee ma tene. Nũndũ ona watembea nthĩnĩ wa mũthenya wa ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa mesa ila syĩ vaa, nũkwona kwĩna malĩu me kĩvathũkany'o tũtanethĩaa twĩ namo na kwa oyu twĩ namo. Mũtongoi TV kuma Mĩkũyũnĩ, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yakwatĩanĩa na nthĩ syonthe kũtanĩa mũthenya wa mawĩthyũlũlũko, ene nthĩ vamwe na ene ianda kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmeyumĩlya na kũvanda mĩtĩ 1500 isionĩ kĩvathũkany'o sya kũlika katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa. Maineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ, ene ianda maũndũnĩ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩmaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũendeea kũvanda mĩtĩ na kũmĩsũvĩa nĩ kana kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa. Maineena kavindanĩ kala matwaĩsye ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ na kũthesya mawĩthyũlũlũko, ene ianda maũndũnĩ ma kwaĩlya mawĩthyũlũlũko nĩmamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kũĩkĩĩthya nĩmalũlũmĩĩlya ũtheu isionĩ. But what I would just urge our citizens that, you know, waste management is not entirely a government function. Most of this litter come from us as citizens, and we have to also want a cleaner city and support the city in cleaning, you know, Mombasa. So mine is just to encourage our citizens to also hold each other accountable when it comes to littering in our neighborhoods, to, you know, call out those who litter, and to also adhere to the kind of standards and the laws that we've put in place that would support, you know, a cleaner Mombasa. That means that you have to give your garbage to a registered waste handler, whether it's a CBO in your neighborhood, and not just give your waste to any passerby. Nĩmaweta kana kũsũvĩwa kwa mawĩthyũlũlũko nĩ wĩa wa kĩla ũmwe, vala yu mamakũlya ene nthĩ kũendeea na kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmeyũmbany'a kũkitana na moalyũku ma nzeve. It is our responsibility to care for the environment, and this is part of the day-to-day slogan to be able to ensure that our environment is well conserved. Climate action does not only look at environmental conservation, but also tapping environmental benefits as well as social benefits that empowers the community to be able to benefit on this. Planting trees is our responsibility, and here kama mji wetu wa Mombasa lazima tupande mti so that vile Chief Sustainability Officer amesema itatusaidia sana, especially hapa kuna joto mingi, so tukiendelea kupanda miti ita absorb hiyo maji na itapunguza joto mingi. Kavindanĩ kau, amwe ma ene nthĩ na ala mekonasya na kũthesya mawĩthyũlũlũko nĩmalalamĩkie namba nene ya ene nthĩ kwĩthĩwa ĩmatũngaa ĩtina ũthũkũminĩ woo, maimakũlya ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa mawĩthyũlũlũko ũndũ vaĩlĩte. Sisi tukifanya usafi kama vile ni kusaidia jamii wasishikwe na maradhi, kipindupindu, kuhara na mengineyo. Na katika kazi yetu tunayofanya pia inatupa changamoto nyingi. Tunaposafisha mitaani, kuna watu wengine wanatushikilia mapanga, wengine wanatufukuza. Tukifika mitaani pia, kuna wale wanaobeba takataka ovyo ovyo wakitupa mabarabarani. Tukijaribu kuwakataza, hawataki. Mtu anakushikia panga, anaambia, "Unanikatazia nini?" Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ ndambũka ya mũthenya wa kelĩ ya kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kauntinĩ ya Masaku nĩendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala ndambũka ĩĩ yambĩĩe kĩsionĩ kya Matuu, yesĩla Kangundo, Tala, Koma, Kenol, Mĩtambonĩ, Mũtitũnĩ, Katolonĩ na ĩndĩ Machakos Town. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, mashambiki ma Mũtongoi TV na FM nĩmekwatĩe ĩvuso ya kũkwata mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o kuma kwĩ kĩsese kĩĩ, vamwe na kambuni ila itũkwete mbau ta ASK, UTS, Deus, Kikopi na Lukenya University. Maitanĩthw'a nĩ aini ala ng'ũũ vaa Ũkamba, evo Alphonse Kioko Maima, Vuusya Ungu na Kaĩ wa Superstars. Na ĩndĩ ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kana kyathĩ kĩnene nĩkĩendee kwa oyu kya Mũtongoi Night nĩkĩambĩĩie na kĩ kĩwanzanĩ kya Machakos Golf Club. Ngewa ĩũlũ wa ndambũka yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ĩũlũ wa kyathĩ kitũ kĩla kĩendee va Machakos Golf Club, nĩtũkethĩwa twĩnengelelya mo mwendonĩ wa saa 3 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda no andetheesya kũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, tũkomane saa 3.